Maarjas kannatada Pontius Pilatus ajal. Ristiõnud surm ja maailmaja. Alla läinud surma vallas. Kolmandal päeval üles tõustud surmuks, üles läinud taevas, istub Jumala oma kõige väärilise sakaeval käel. Oseliku tavakohaselt käske peale panemisega sinule Jumala sõna ja sakramendi ameti ja õnnistan. Paluda abiväge, mul on tunne, et me ei mõni jää lähta. Küll me aitame seni, kui me õnda organiseerit ole. Rita, minu arvistita Anneli ja minu vallavarnast kohe Riho. Palmas laatis olema lahti. Lille panen vaatakse. Ja Eesti Kultuuriministeeriumi poolt, kelle nimel ma tahan tänada selle eest, et sa selles kaunis pojas, mille tuhas kerkimise algataja ja läbiviija sa oled olnud koos sallise rahvaga, oled neid ameti ühendanud nii vaimuteenimise, jumalateenimise kui Eesti rahva ja valistaja. Eesti proua, kes elab ammustajas Taavis ja aitab meil seal seda sõprust ajada. Jätta seda kolmaisust, iseenda ja rahva rõõmust.